Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kardeşimle birlikte BİM'e gideceğiz. Bu arada bizim burada tutkalar kalmadı. O 1 liralık olan tutkalardan kalmadı. Biz de şimdi şey yapacağız. BİM'e gideceğiz. BİM'de slime alışverişi yapacağım. Öyleyse hemen Evet gidelim. arkadaşlar. Evet. Gidiyoruz. Ben kapat. Şimdi evden çıktık. Evet. Evet. Kaç tane alacağız? Önce tıraş köpüğü alalım. Abla ben de giyiyorum. Hı? Ay. Tıraş köpüğü nerede? Gel bakalım. Bakalım. Gel gel. Hı, burada. Aa burada. Ne kadar? 3 lira. Hangisinden alalım? Bu 240. Bu da 240. Sence hangisinden alalım? Bakayım. Bak bu aloe vereli, bu da aloe vereli. Bu? Hangisini almak istiyorsan al. Burada. Tamam. Gel şimdi tutku alalım. O 3 liraysa 7 liramız var. 4 liramız kalıyor. 4 tane alalım. Şöyle 4 tane aldık ve burada bayağı bir var. A101'de yok da BİM'de bayağı bir var. Evet benim de böyle bir var. Gel. Koy yerde. 4 tane aldık. Yok 5 tane aldık değil mi yapıştırıcı? Evet 5 tane. Tamam. Paramı sorayım. Hadi gel. Al bunlar senin olsun 30 kuruş. Allah Evet. Evet arkadaşlar şimdi şey yaptık. 5 tane yapıştırıcı, bir tane de tıraş köpüğü aldık. Şimdi evde slime yapacağız. Başladım. Dediğim gibi kardeşim var. Hani, turuncu tıraş köpüğü aldık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Gelirken başka yoldan geldik. Yolu uzattık. Şimdi daha kesmeden gidiyoruz. Evet şimdi gidiyoruz yola. Gördüğünüz gibi yol. Dur ya. Abi şu kadar bir alır mısın? Görmüş olduğunuz gibi 5 adet bir adet tıraş köpüğü, 5 adet de yapıştırıcı, böyle 6.70 tuttu. Geldik. Tam açacak. Aldık sonunda. Geldiniz. Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, şimdi ben geldim BİM'den. BİM'den şöyle 5 tane tutkal aldım. Fazlasıyla vardı orada bolca. Ben dedim ki hem bende A101 tutkalı ve BİM tutkalı var ise ben neden bununla ikisini kapıştırayım dedim. Şimdi yapacağız. Malzemelerimizi saymaya gerek yok işte. Neyse. Başlayalım. Bu arada ikisinden birisine boya koymayacağım. Bunu A101 tutkalı. Bir dakika arkadaşlar, bu sefer şeyi unuttum. Her zamanki gibi suyu. Başlattım. Evet, suyumu aldım. Şimdi A101 tutkalını döktüm. Şimdi BİM'inkini dökeceğim. Ağzı küçük ama arkasından açılıyor. Bunlar ilk defa aldığım için bilmiyorum nasıl açıldığını. Bu nasıl bir şey ya? Çok fazla şey var. Evet, sonunda açtım. Bunu da döküyoruz. Bundan daha az yapıştırıcı çıktı sanki ama bakacağız. Ama ikisi de aynı milim. Neyse. Bunu şey yaparım yine. Ucunda bazen tutkal kalıyor bayağı bir dibinde. Ben bunları atmıyorum. Sonra yine çıktığı zaman koyuyorum yani içine. Şimdi ikisine de biraz su ekliyorum. Tamam. Tamam. Yeterli. Şimdi bunları karıştırıyorum. Bu hangisi? Bu A101 tutkalı. Bu. BİM tutkalı.
Buna da mavi kaşık yapayım. Bakayım bağlamış mı internet ya? Hala bağlanmamış ya. Videoda mı şu an? Anne bu internet. Malı nerede? Burada. Şimdi bunu A101'e şey katalım. Boya katalım biraz. Çünkü içine koyamayacağım. Boyalarımın hepsi bitti. Az bir şey koydum. Yeterli bu kadar. Arkadaşlar hangisiyle daha güzel, ben ilk defa bu videoyu çekiyorum. Hani ilk defa bir tutkalıyla yapacağım. Orada renklerini görünce ikisini de şeffaf aldım. Kap şeffaf aldım. Evet. Ya bunu karıştırmama gerek yok. Çünkü ona şey yaptım. Tıraş köpüğümü de Arda seçti. Turuncu istedi. Aynı miktarda koymaya çalışıyorum. Şimdi karıştırıyoruz. Pembe oldu. Neyse. Bu pan kokular. Arkadaşlar videoyu biraz durdur. Arkadaşlar şimdi biraz bunu hem de bunu karıştırınca Böyle yiyeceğim. Durduruyorum. Ne katmadın? Durduruyorum. Evet. Açtım. Şimdi yaptık. Böyle gösterelim. Şimdi boraks sularımızı ekleyeceğiz. Biraz alabilir miyim? Buyur. Dur ya benim tabletim neredeydi? Bu tamam. Ay dur. Bakın benim hemen olmaya başladı. Cere gel bu şeyde yap. Masada yap. Yapamam ki. Ay unuttuk. Ne unuttum? Şampuan ekleyecektim. Bak belanı. Ben- Şimdi olacak. Biraz ekleyeceğim yine ama bir şey olmaz diye düşünüyorum. Az bir Hadi şey bir o ekleyeceğim. zaman. Ben kafam olarak aynı olması için miktarlarını aynı yapmam lazım. Bunu da biraz koyalım. Tamam yeterli. Az koyuyorum, belki şey yapabilir şimdi, olmayabilir ama olur diye düşünüyorum. Tahmin de ediyorum. Şampuan koymayı unuttum. Ben daha yumuşak olması için şampuan koydum ama unuttum. Şampiyon koktu ikisi. Evet, çok güzel kokuyorlar. Şimdi ben elimi daldıracağım. Masada yap çünkü arkadaşlar görsün. Ay arkadaşlar. İzleyip de abone olmaları için söylüyorum. Lütfen abone olun. Evet. Ama siz abone olmuyorsunuz ki. Olur. Hiç beğenmiyorsunuz. Bu arada bu videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Evet. Bu arada arkadaşlar yani yazın yani mesela benden istediğiniz ya da sizlerin istediği yorum istekleriniz varsa bana yazın. Ben elimden geldiğince her videoyu çekmeye çalışıyorum. Arda sen şimdi video durdur. Ben slime'lerimizi yapınca gelelim. Hadi Arda. Tamam. Arkadaşlar şimdi durduruyorum. Kapatayım mı? Tamam kapattım. Arkadaşlar evet biz slime'larımızı yaptık. Bu ya. hemen oynadığımı söyleyeyim. Bu arkadaşlar A101'in çıkkalı. Tamam. Bu şekilde. Göz. Tamam. Gerçekten bu harika oldu. Rengi de çok güzel oldu ama rengine aldanmayın çünkü
Sadece kıvam olarak söyleyeyim. Renk olarak söylerseniz tabii ki de şey alır. A101 alır ama kıvam olarak. Sizce hangisi? Bu şu an oynadığım A101'in tutkalı. Pembe olan. Şu şekilde şöyle. Çok güzel patlıyor. Çok güzel kıvamında oldu. Şimdi şunu kenara alalım. Ve Bim'in tutkalına geçelim. Bu da böyle. Arkadaşlar bu çok değişik oldu. Neden böyle oldu ya? Bilmiyorum ama galiba çok tıraş köpüğümü koydum. Bilmiyorum ama mesela bakın. Bence çok Ondan sonra Bence boraks olsaydı böyle olmazdı. Ama çok pofuduk oldu. Ama çok pofuduk olduğu için böyle oldu bence. Bence bunu birkaç gün bekletirsek bence daha iyi olur. Bakın böyle burada. Bu şekilde. Ama çok güzel açılıyor. Patlama bakalım. Çok pofuduk bu. Çok tıraş köpüklü. O yüzden biraz bence. bunu bekletebiliriz kendi kabın içine. Ve çok şey katı bir slime. Hiç ellerinize yapışmıyor. En iyisi tam izliyoruz ama. Ama çok pofuduk sıkınca böyle değişik bir şey ama hani bu zaten kötü oldu bu yorum. Yani. Ama sizce nasıl oldu? Böyle çok pofuduk sevenler bu slime'ı seçebilir. Bu da bu şekilde. Buna şey geldi. Böyle bir slime. Evet arkadaşlar siz hangi slime'ı beğendiniz? Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Ama ben her ikisini de çok beğendim. Böyle canım sıkıldığında bunu böyle pufuduk olarak oynarım. Çünkü çok aşırı güzel oldu bu. Çok pofidik. Abi Böyle. bu kedi Bu var da ya böyle çok çakar bildiğiniz he. slime. Yani Bu bildiğiniz kedi var ya çok slime. çakar o kedi. Ama siz hangisini beğendiniz? Lütfen aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun. Ve bu videoya like atarsanız beni çok sevinirsiniz. Aşağı yorum bırakırsanız da gerçekten çok seviniyorum. Birisi yorum atmış. Gerçekten onu Zeynep'ti galiba. Zeynep Dereli mi? Öyle bir şeydi. Yorum atınca gerçekten çok sevindim. Böyle yorumlar atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Neyse. Bay bay. Arda videoyu kapatabilirsin.